Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya, Kainan 35. Nah, video kali ini saya akan memberikan tutorial cara mengganti filter full pump di motor Yamaha X-Red. Dan ini filter full pumpnya dengan kode 54P E391500. Dan ini untuk filter full pumpnya. Dan sekarang motornya sedang dibongkar dulu. Nah, di bawah tangki motornya itu terdapat beberapa soket yang harus dilepas dahulu. Nah, setelah tangkinya terlepas dari motornya, kita buka dulu baut L yang menempel di tangki motornya. Nah, di sini ada empat buah kunci L yang harus dibuka. Dan untuk membukanya menggunakan kunci L4. Nah, filternya sudah terlihat kotor. Dan ini perbandingan filter yang baru sama filter yang sudah terpasang di motornya. Dan ini tangki yang sudah dibersihkan. Dan ini juga full pump yang sudah dibersihkan. Tinggal kita pasang kembali ke semula. Setelah semuanya bersih, tinggal kita pasang lagi ke tangki motornya.